¿El mío? Sí. Deja que Dios te bendiga. No dejes para mañana lo que puedas hacer hoy. Mira un niño que no está aplaudiendo. Ese niño que trae el azul, que pase al frente, por favor. De policía. Haga 20 lagartijas. No se rían. Eso es. No se rían, por favor. Recuerden, hay líderes que no permiten que haya niñas en los campamentos. Nosotros estamos permitiendo, pero queremos que nos ayuden, por favor. Ayúdenos. No se puede hacer una disciplina a un niño si hay una niña no que se está puede. riendo. No, está bien. Todos aplaudiendo, todos. Más arriba, que todo sea, que todo sea, que todo sea. Más arriba, que todo sea. Salud, salud, infinita salud, Jesús se murió. Salud, salud, infinita salud, la sangre de Jesús. ¡Aleluya! A ver, cada explorador, vamos a darle un aplauso de bienvenida a las niñas. Tengo el privilegio de presentar a un amigo mío. No, es que se va. Exploradores, llegamos a trabajar juntos. Ahora trabajamos juntos en la barra ministerial, que somos pastores. El pastor Lázaro Q. Ramos, quien está con nosotros, nos va a estar compartiendo la palabra del Señor en esta fogata. Voy a pedirle que pase. Vamos a darle un aplauso al pastor.
Voy a dejar el lugar al pastor y por favor estemos pendientes. Vamos a estar los adultos a la vuelta también pendientes de cada uno de ustedes. Con ustedes, el pastor Lázaro. Dios les bendiga a todos. Dios les bendiga a todos, niños. ¿Cómo están? Ya. ¿Están pasando chévere? Sí. ¿Amén o no amén? Yo creo que es un día para que todos estén contentos, todas y todas las que están aquí estén contentos, junto con algunos padres de familia que están aquí. Y es un gusto para mí, es un honor poder estar aquí con ustedes y que me den esta oportunidad. Yo sé que ya hubo un culto antes, ¿verdad? Pero créanme que para alabar a Dios nunca es suficiente. Siempre hay que alabarlo en todo tiempo y en todo momento. Así que hoy vamos a estar ministrando un momentito. No voy a tardar mucho, pero quiero que me pongan atención, que todos pongan atención y para que esto fluya y todo sea una bendición. ¿Amén? ¿Amén o no amén? Se ve la señal porque está conectado a La energía, porque están jovencitos todos. la señal y Bluetooth y todo lo que Y bien, voy a invitarles, si alguno trajo su Biblia y si no la ya tienen, se fueron los bits, ya se ya depende todos de leer una parte, una porción de la palabra. Allí en el libro de Segunda de Timoteo, capítulo 2, versículo 5. Amén. El que no haya traído su Biblia no se preocupe, no la vaya a buscar. No se preocupe, aquí la leemos, quiero que la escuchen todos, por favor, con atención. Si no me ponen atención, voy a tardar más de la cuenta, pero si ponen atención, no voy a tardar. Y dice la palabra del Señor en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, dice la letra. Y también el que lucha como atleta no es coronado, sino lucha legítimamente. Amén. Bien, vamos a orar y les voy a invitar que cierren sus ojos todos, por favor. A la cuenta de 3, 1, 2, 3. Y vamos a orar y vamos a decir, Señor Jesús. No los oigo. Señor Jesús. En esta hora. Venimos delante de tu presencia. Para adorarte, para glorificarte, para exaltarte, para bendecirte y para darte la honra, la gloria y el honor. En esta hora, Señor, habla a mi vida. Purifica mi corazón y lléname de tu Santo Espíritu. En el nombre de Jesús. Muchas gracias. Amén. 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 Pues como decía el pastor Abraham, de pequeñitos fuimos exploradores como ustedes. Yo fui un explorador que no fue muy atleta, que digamos, pero siempre estuvimos en el departamento de exploradores y ahí crecimos desde muy pequeñitos. Hoy me encuentro con padres de familia que traen a sus hijos, que fuimos exploradores juntos, como el caso del pastor Iván Ruelas, que predicó hace un momento. Él era junto con nosotros, con Abraham, con Pablo, por ahí está Pablo, y muchos que gracias al Señor estamos hoy en el camino de Dios. Por eso es importante que los padres que me escuchen, ¿dónde están los papás? Ven. ¿Dónde están los papás? Ven. Está bravo por lo que esos papás que traen a sus hijos, hermanos, déjenme decirles que es lo mejor que pueden hacer. Porque aquí hay un ejemplo vivo de lo que dice la Biblia, lo que dice en Proverbios: instruye al niño en su camino y aun cuando fuere viejo, no se apartará de él. Así que y aquí estoy yo, prueba de ello soy yo, que hoy, por la gracia de Dios, soy pastor de una iglesia. Así que hoy vamos a tratar algo importante y quiero contarles una historia, pero antes de contarles la historia, quiero preguntarles algo. ¿Qué es lo que hace un atleta en cada carrera? ¿Qué es lo que hace un atleta? ¿Correr? No, sí hace eso, pero primero ¿qué hace? Por acá lo escuché. Entrenar. ¿Y para qué entrena? Para que agarrote. Para que no se engarrote, dice. ¿Así dijeron? ¿Ustedes creen que es para eso, entrenar, para que no se engarrote? ¿Para mejorar?
para estar en ¿Alguien condición. aquí practica algún deporte? Pero cuando juegan en un equipo, ¿para qué entrenan? Para ser mejores, para estar a la altura de la competencia. Y todos los atletas que forman parte de un equipo siempre entrenan para ser mejores cada día. Entonces hoy vamos a hablar acerca de que nosotros tenemos que ser atletas, pero ser atletas verdaderos. Y el atleta verdadero, ¿saben qué hace el atleta verdadero? Gana con todas las de la ley. Porque muchos allá afuera dicen, el ganar es ganar y no importa, el chiste es que te gané. Con trampa, sin trampa o como sea, el chiste es que yo gané. Y en los caminos de Dios no es así. Hay que ganar, dice la palabra, lo que leímos o lo que les leí, dice que legítimamente. ¿Sí? Entonces legítimamente quiere decir que tenemos que ganar sin hacer trampa. ¿A cuántas de ustedes les gusta hacer trampa? Ay, no, es que sí, ¿verdad? Muy mal. Oigan, pero quiero contarles una historia. Una historia muy breve y muy pequeñita, pero que tiene una gran enseñanza. Esta historia se trata de un atleta, de un corredor, pero este corredor es un keniano. ¿Conocen a los kenianos, esos negritos que corren bastante, que tienen mucha resistencia? Y esta carrera, estaba él en la carrera y estaba a punto de llegar a la meta. ¿Me están escuchando? Amén. ¿Amén o no amén? Amén. Entonces, esta historia se trata de este atleta y dice que iba en la carrera y estaba a punto de llegar a la meta. Le faltaban unos cuantos metros para llegar a la meta. Pero cuando él estaba llegando a la meta, dice que había muchos anuncios. Dice que lo distrajeron y él se confundió y pensó que él ya había llegado a la meta. ¿Y sabe qué hizo? Se detuvo porque él pensó que ya había ganado la carrera. Pero la sorpresa era que todavía no había terminado porque no había pasado la meta. Pero había otro competidor que venía atrás de él, era un español. Este español dice que venía atrás de él y le empezó a decir: dale, todavía te falta, avanza, no te quedes parado, porque si no, no vas a ganar. Pero el atleta de Kenia no le entendía porque no hablaba español. Entonces no podía entenderlo. Y dice la historia que el atleta, el español, lo pasó. Pero en lo que iba, dice que agarró y regresó mejor. Y dice que como no le entendía, se puso detrás de él y empezó a empujarlo y le dijo: camina. Él le hacía señas para que caminara, para que cruzara la meta. Entonces este atleta español dice que lo llevó y pasó la meta primero el keniano antes que el español y ganó la carrera. Entonces este atleta dice la historia que cuando lo entrevistaron había muchos periodistas y dice que le empezaron a hacer preguntas que por qué había hecho lo que hizo. Si tenía la oportunidad de ganar, ¿por qué lo hiciste? ¿Por qué no pasaste tú primero la meta? Entonces él le dice: ¿y de qué serviría que yo pasara la meta primero que él si él ya las tenía todas de ganar? Él iba a ganar, solamente que se confundió. ¿Qué gloria? Dice, ¿qué gloria voy a tener yo? Dice, de ganar esa carrera si el que la iba ganando era él. Entonces los periodistas le hacían más y más preguntas y le decían: pero eres un tonto, porque hubieras ganado tú primero la carrera y hubieras llevado la medalla de oro. Pero él le dijo: ¿tú crees, dice, que a mi madre o a mi padre les gustaría que yo ganara de esa manera la carrera? No les gustaría, porque ellos me enseñaron, me inculcaron valores. Y dice: ¿y de qué sirve ganarlo si el mérito no era mío, era de él? Dice la historia que en el estadio dice que lo escucharon todos
Y todos se pusieron de pie para reconocer lo que había hecho el atleta español. Hoy en día nos pasa mucho a nosotros, que nosotros, a pesar de que a veces vemos a alguien en una competencia, lo único que queremos es derrotarlo y ganarlo. Pero déjenme decirles que hay más gloria cuando tú demuestras el amor de Cristo en tu corazón. Cuando tú demuestras lo que hay verdaderamente dentro de ti. Porque muchos atletas hacen trampa, pero muchos atletas son honestos. Y a veces no son ni cristianos, pero son honestos. Hoy estamos aquí y creo que la mayoría somos cristianos. Creo que la mayoría conocemos lo que es bueno y lo que es malo. En esa historia en la que les conté, quizás el atleta hubiera pasado primero y no hubiera pasado nada, igual le hubieran aplaudido, pero dentro de él decía, no está correcto. Hoy nosotros tenemos que correr una carrera que es llegar, como dijo el pastor hace un momento allá en la predicación, tenemos que ganar esa corona de vida que el Señor tiene para cada uno de nosotros. Debemos de correr legítimamente, sin agarrar atajos, sin irnos por otro lado para llegar más pronto. Eso es trampa. Lo que hay que hacer es ganarlo dignamente. Dice el apóstol Pablo a Timoteo, le dice en esto que leímos, que dice que el atleta no sea coronado a menos que dice que corra legítimamente, que gane. Entonces hoy, muchachos, adolescentes y niños, hoy tenemos que entender que nosotros debemos de ser cristianos verdaderos. El explorador siempre se identifica porque es un cristiano fiel. El explorador del rey siempre gana sin hacer trampas. Yo recuerdo algunas veces cuando íbamos a los campamentos y venían los de Ciudad del Carmen, que era un grupo fuerte, y siempre querían ganar aunque hicieran trampa, y a mí me sorprendía ver que hasta los pastores hasta casi se agarraban. Yo decía, qué terrible es todo esto. Pero entonces debemos de entender hoy que tenemos una carrera por ganar. Mañana muchos de ustedes van a concursar en diferentes disciplinas, en diferentes carreras, y tienen que ser honestos. ¿Cuáles son el lema del explorador? ¿Cuál es el lema del explorador? Quiero que alguien me lo diga. ¿Preparado para qué? ¿Para qué más? ¿Y todo lo que? Todo lo bueno. Entonces lo bueno es Dios. Porque es lo que nosotros tenemos que hacer. Todos tenemos que ser honestos. Todos tenemos que ganar legítimamente, como dijo Pablo en la carta de Timoteo. Que sea legítimo, que cada uno de nosotros corramos hacia la meta, pero que lo hagamos sin hacer trampas. Olvídense de que ganar es ganar, porque eso no es de Dios. Hay que ganar legítimamente. Así que ya lo saben, Dios quiere que todos ustedes sean muchachos de bien, que ganen legítimamente todo lo que ustedes hagan el día de mañana. No hagan trampa. Si alguno de sus comandantes le dice, no importa, hágalo, dígale, no, porque dijo que es malo. Así que ustedes lo saben y debemos de cumplir. Así que en esta hora yo les invito a todos que reflexionen siempre en cómo ganan sus carreras, en cómo ganan las cosas. Legítimamente o ganan porque ganan, no importa si los demás sufren, no importa si hacemos daño, no tiene que ser así, tenemos que ganar legítimamente. Así les invito a que cierren sus ojos y se pongan de pie los que estén sentados. Vamos a orar y vamos a darle gracias a Dios por esta palabra. Yo sé que muchos no me escucharon, pero yo sé que algunos sí me escucharon.
Y sé que en el corazón de algunos se les va a quedar grabada esta palabra. Porque la Biblia dice que esta palabra no puede regresar vacía, sino que va a ser bella en el corazón de cada uno de ustedes. Yo le invito a que cierren sus ojos y vamos a orar. Y vamos a decirle, Señor Jesús, te damos gracias, por habernos hablado a nuestras vidas. Gracias por esta hermosa palabra. Te pedimos, Señor, que el día de mañana todo lo que se haga sea bajo la ley y que todo vencedor lo haga legítimamente. Ayúdame a ser honesto, a tener el temor tuyo en mi corazón. Llena mi vida. Bautízame, Señor, con tu Espíritu Santo. Y que ese Espíritu Santo redarguya mi vida. En el nombre de Jesús te lo hemos pedido. Amén. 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 Regálele un aplauso al que vive y reina por los siglos. Que todo lo que yo aprendí en los exploradores hasta el día de hoy no se me ha olvidado. Hoy Dios me ha permitido ya hasta ser abuelo y no se me ha olvidado los 8 puntos azules del código del explorador. No se me olvida la consigna, no se me olvida el canto de los halcones de la Rosa de Sarón, no se me olvida nada de lo que aprendí en los exploradores y hoy lo pongo en práctica en mi vida. Así que ya lo saben, sigan adelante y éxito y que gane el mejor en las competencias. Amén. Así dejamos el lugar. Como le decimos al pastor, Dios bendiga. Amén. Así en esta noche, jóvenes, niños y adolescentes, vamos a despedirnos para que puedan venir los niños a llamar su bombón. ¿Quién tiene bombón? No se acabó. No, que no se acabó. No. Bueno. Venga, vamos a dar a tomar su bombón. Dale, cerramos estos ojos y nos despedimos. Señor Jesús, te damos gracias por esta palabra. Ayúdame a servirte y a conocerte. Te doy gracias porque permites que yo esté en este lugar. Gracias, Señor Jesús. Despídenos de este lugar, nunca tu presencia. Gracias, Señor Jesús. Amén. Gloria a Dios, aleluya. ¿Cómo está el morón? Alta, muy alta, altísima, a 10.000 metros de altura. El Señor nos nace, se hace, lo imposible está hecho, lo imposible lo haremos, Señor. Señor, es bueno. Ya el tiempo. Todo el tiempo. Gracias, Señor. Amén. Dios le bendiga en esta noche. Para Pablo. Me lleva el micrófono. Listo.